challenge natin ngayon ay complete the provinces in the Philippines with missing vowels, okay? Panalo ng 200 pesos. Ready na ha? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Next. 5, 4, 3. Abra. Tama, abra. 200 pesos. Abra. Aika. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Next. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Next. 5, 4, 3. Manghula kayo, baka makatama. 2, 1, 0. Hindi alam. Ano? Apayaw. Tama, apayaw. 200. Next. Dyan, madali lang to. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi alam, madali lang yun eh. Batanes. Tama. Next. 5, 4, 3. Tama. 200. Ron. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kalan. Mali. 5, 4. Aklan. Tama, Aklan. Madali lang to, Angel. 5, 4. Bukidnon. Chris, madali lang to. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Ikaw. Aika. Ano? Hindi rin alam. 5, 4, 3. Hindi rin alam. Tatlong magkakasunod. Agusan del Sur. Tama, Agusan del Sur. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Abra. Ano? Abra. Mali. 5, 4, 3, 2. Mali. Rojas. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Manghula kayo, baka makatama. 5. Ano? Raranyake. 5. Romblon. Vowels lang inawawala. Vowels lang ha. 5. Aurora. Tama. Ang galing na Angel. Galing na Angel. Aurora. Chris. 5, 4. Ifugao. Tama. Galing ni Chris yan ha. 200. Madali lang yan. Aika. 5, 4, 3. Hindi na naman alam. Ikaw. Wala na. Ano? 5, 4. Ilocos. 3, 2, 1. Ano? Ilocos del Sur. Mali. Ilocos Sur lang. Ilocos del Sur. Nala. 5, 4. Iloilo. Tama, Iloilo. 200. Madali lang to. 5. Oriental Mindoro. Tama, Oriental Mindoro. Dyan, madali lang. 5. Negros Occidental. Tama. Next. 5, 4. Surigao, mali. 5, 4, 3, 2, 1.
Sarangani, tama, Sarangani. Sarangani. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Sakatar. Mali. Sikihor, tama, Sikihor. Sikihor. 5, 4. Sorsogon. Sorsogon. Sorsogon, tama. Ang dali lang yun eh. Chris, madali lang yan. 5, 4, 3. Vizcaya. Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya, tama. Galing ah. Next. Aika, kayang-kaya mo to. Madali lang to. 5, 4. Leyte, tama. Tama rin. 200. Si Divina. Ako kaya. Kayang-kaya mo rin to. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Ay, ikaw. Ikaw. Sabel. Ikaw. Sabel. Ano? Sabel. Isabel? Isabel? Ano? Isabel? Mali. Isabel. Isabela. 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 Next. JB. 5, 4. La Union. La Union. La Union, tama. Ay, galing ah. Kung mo alam yun Madali lang to. Diyan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Di alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Di alam. 5, 4. Rambulan, mali. Ano? Romblon. Tama rin. Next. Jeno, 5. Ano? Albay. Last na pala yan. Last na. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam, ikaw. Ay, antike. Babay na.